Ok, nyob zoo na yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb siv ntawm lub KineMaster no yom. Peb siv txog uas nim no ua, xws li yus zaj video no yus xav txiav lub es no phab, xws li lub phab es no video xab dees nab com ntej yom, ces mam li los tawm yus zaj video ntawd lawv qab yom. Li peb nkaag rau lub KineMaster no na yom. Ces yog tias tsis tau muaj video no ces nej nkag rau lub no yom. Ces nej xaiv qhab naj no thiaj zoo saib na yom. Ok, tam sim no ces yog xaiv ces xaiv saum no na. Ok, ces lwaj koj cov video na yom. Ces tam sim no kuv ib zaj video twb ua rau ntawm no yom. Cov yus ua ces leej nyob ntawm no na yom, nyob tag nrho tib no na yom. Ces kuv zaj kuv yuav ua ces zaj no na. Ok, tam sim no ces peb los taum lub liab liab ces coj mus kho yom. Tam sim no ces yus tso zaj video no ces nws tsuas tawm li no xwb na yom. Nws tsuas tawm li no xwb na, ces peb mam mus kho yom. Peb mus kho, peb mus taum rau lub no layer no yom. Ces peb nyiam saum lub zoo nkaus duab saum no yom. Ces peb mus xaiv cov video peb download tom YouTube los na. Rau nab poom yom. Qhov no yom, subscribe no yom. Ok. Ok, tam sim no tau no na yom. Tawm no ces yog peb tsis txawj kho ces nws yuav tawm ntsuab no rau nab co no tsis zoo saib yom. Peb txawj kho no ces yuav paws qhov ntsuab tshuav qhov liab liab xwb yom. Peb yuav ua kom neeg paub subscribe peb yom qhov no. Yog tias yus cia li ua xwb ces tej neeg uas lawv tsis tau paub dua ces lawv tsis paub nyem subscribe rau yus na yom, ces tam sim no peb los nyem na. Peb nyem ntawm tus no poj Hmoob no, poj Hmoob txheem duav no yom. Ces peb pawj yom, peb nyem qhov pawj no yom. Ces tam sim no qhov ntsuab paws ne yom. Tam sim no ces tshuav lub zoo no xwb na yom. Ces tam sim no peb taum rau no, ces nws tawm peb muab rub kom los nyob rau vaj raws peb siab xav yom, peb xav kom nyob hauv no peb kuj rub rau hauv no, xav kom nyob rau saum no peb kuj rub rau saum no na yom. Ok, tam sim no ces rab tes tawm no koj xav rub kom siab zog no los kuj rub no tau. Ok, tam sim no ces rub tau li no na yom, ces peb los saib na yom. Peb nyem lub no metic saum no thiaj li tau yom. Metic saum no, ok. Ne, twb tawm lawm na yom. Ok. Tau na yom. Ces tam sim no yog laib no ces peb los xa, xws li peb yuav xa tawm rau hauv khwj yom, ces peb yuav coj mus loos hauv Face los loos hauv YouTube los yeej tau ib yam na. Ces peb los mus nkag lub no, peb nkag lub no yom, peb nyem lub no yom. Ok, ces tam sim no nyob no na yom, lub peb kho yom, peb kho lawv qab ces nws nyob qhov no na, ho peb kho cov, peb kho ua ntej ces nyob hauv no yom, cov peb kho lab xum ces nyob saum no na yom, ces peb mus taum rau qhov no dua. Ces peb mus nyem qhov npeeg pas no yom, lub es no peb lub zoo nkaus sib toj ces no na yom, ces peb nyem rau no. Ces tam sim no ces peb xaiv na yom, kuv mas kuv rau qhov 1080 no yom. Ces peb los nyem qhov hauv no na, nyem lub dawb dawb hauv no na yom. Ok, ces lawv zoo no ces peb los taum rau kab ntawv hauv no. Ces peb tos na yom, peb yuav tsum tos kom nws kab liab liab, ib pliag no kab liab liab nws yuav tawm los thoob puag tom, kab liab no tawm los thoob puag tom no mas thiaj tau na yom. Ces peb mus saib tom khwj ces lawv nyob tom khwj li na yom, peb saib tom peb cov video hauv khwj ces lawv nyob hauv khiav no thoob ces peb mus saib ces lawv tau na yom. Ces Ok, li ntawd xwb kuv tsis qhia ntau, qhia no xwb vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab thiab. Yog tias leej twg tsis nkag siab los kuj comment hauv kuv tsab video no. Tam sim no ces nws tawm li liab no na yom, tab sis mas koj zaj video ntev ntev ces nws yuav tawm qeeb, ho yog koj zaj video muaj li 4 nas this yom, 4 nas this ces nws tib pliag ntxiv ces tau na. Kuv zaj video no ces kuv ua no ntev ntev yom, yog 40 tawm nas this ces nws yuav qeeb zog. Ces tam sim no yog peb tos nws xa tag puag tom no peb mam mus nab tshiab thiaj li tau na yom. Yog tias koj muab koj lub xov tooj tua lawm no ces nws yuav ua hauj lwm tsis tau na yom, lub KineMaster no yom, ces koj yuav tsum tso nws lub no, nws lub uas nim no nab com no nyob twj ywm dawb dawb no, koj yuav tsum muaj taab ua 10 nas this yom, ib pliag koj los taum ib pliag, ib pliag koj los taum ib pliag kom lub nab com txhob tuag na yom. Ces thiaj li nws thiaj ua hauj lwm thiaj xa tau rau koj na yom. Ok, tam sim no ces peb saib li no xwb yom, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag los saib kuv tshooj YouTube no thiab na, ua tsaug ntau.